Юрий Михайлович Артемьев филологи наукисен докторӗ, профессор. 1941 ҫулта Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Хусан патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ ҫулсене ӑшшӑн аса илет. Ҫак аслӑ шкул ӑна тарӑн пӗлӳ панӑ кӑна мар, ӗҫ йӗркине ҫирӗп тытса пыма та хӑнӑхтарнӑ. Каярахпа пӗлӗвне Мускаври тӗнче литературин Горький ячӗллӗ институчӗн аспирантурипе докторантуринче пуянлатнӑ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче ӗҫленӗ, 30 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӑй хурать, вырӑс литературин кафедрине ертсе пырать. Вӑл паллӑ литература критикӗ, чӑваш писателӗсемпе поэчӗсен пултарулӑхне тӗплӗн шӗкӗлчет, ӑна тӗнче литературин тӗслӗхӗсемпе танлаштарса тӗпчет. Юрий Михайлович шухӑшӗпе литература аталанӑвӗ общество аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Тӗпчевҫӗн чӑваш литературоведенине аталантарас тӗлӗшпе ҫырнӑ ӗҫӗсем 12 кӗнекипе 260 ытла статйинче вырнаҫнӑ. Франци литературине, француз чӗлхине студент пулнӑ ҫулсенченех килӗштерет. Чӑвашла тӳрремӗн куҫарнӑ хайлавӗсем те чылай. Ачаранах спортпа туслӑ. Ҫитмӗлрен иртнӗ пулин те утти-чуппи ҫӑмӑл, ӑмӑртусене те хутшӑнать. Уйрӑмах пысӑк тенниса кӑмӑллать. Вӑй-халне ҫут ҫанталӑк ытамӗнче хушать. Университет ҫывӑхӗнчи парк уншӑн хӗлле те, ҫулла та чун ӑшши. Ҫӗнӗ хваттерӗ те юнашарах халь. Ремонт ӗҫӗсем вӗҫленменнине пӑхмасӑрах унта кайса калаҫса лартӑмӑр. Ҫыравҫӑшӑн критикран хӑрушӑрах ҫын ҫук теҫҫӗ. Юрий Михайлович Артемьев патӗрӗ пулсан ҫак хӑрушлӑх туйӑмӗ пачах та ҫук. Вӑл ҫав тери тӳлек, кӑмӑллӑ ҫын. Ҫав вӑхӑтрах унра Чун ҫирӗплӗхӗ те туйӑнса тӑрать. Ҫирӗплӗх, шӑнӑр пулни вӑл ахальтен мар. Ун пек пулма пурнӑҫа, ҫынсене пӗлмелле, хӑв тӑвакан ӗҫре чӑн-чӑн ӑста пулмалла. Юрий Михайлович хӑйӗн ӗҫне хисеплесе те юратса тӑвать. Вӑл чӑнах та тӗпчевҫӗ пулма ҫуралнӑ тейӗн. Литература критикине Юрий Михайлович ҫула май ӗҫ тет. Ҫавах та мана шӑпах ҫак тема кӑсӑклантарнипе эп ӑна ҫав ҫулпах илсе пыма тӑрӑшрӑм. Критика анинче хам астунӑ тӑрӑх ӗнтӗ эп 40 ҫул ытла. Тӑрмашап темелле. 40 ҫул ытла. Питӗ пысӑк срок ведь вӑл. Ҫав хушӑра ӗнтӗ эсир каланӑ пек тӗрлӗрен лару-тӑрӑва лекнӗ. Уйрӑмах совет саманинче ун чухне критикӑн тӗллевӗсем те задачисем пач урӑхлаччӗ. Ун чухне ҫӳлтен антаракан установка паратчӗҫ. Критика вӑл официаллӑ критика уйрӑмах. Но эп нихҫан та вӑл шутра пулман хам телее пула. Ман тӗллев чӑн малтан эсир каланӑ пек пултаруллӑраххисене Турӑ панӑ тепӗр талантсене пулӑшассиччӗ. Ҫавсене асӑрхаса мӗн те пулсассӑн, мӗн тухса пыракан япаласем хушшинче мӗн те пулсассӑн суйласа илмелӗх пур ырӑ хака тивӗҫли, эп ҫавсене сӑнанӑ. Паллах ӗнтӗ, пӗр енлӗ ыррине ҫеҫ хакланипе май килмест критика ҫинче. Унта тепӗр чухне тиркесе калаҫассисем те, хаклассисем пулатчӗҫ тата ыйтатчӗҫ ҫавна питӗ ҫӳлтен тӳрлетме хистетчӗҫ. Ҫавӑн пек писательсем пурччӗ тата. Вот вӗсене мӗнле каламалла, пирӗн леш выездной лашасем пек, хӑшӗсем йӗкӗр купарчаллӑ лашасем колхозра пур часватра, вӗсем вӗсене вырсарни кунсенче ҫеҫ илсе тухатчӗҫ, кӳлсе председательсем ҫӳретчӗ вӗсемпе. Ҫавӑн пек писательсем пурччӗ ҫав йышра пӗрре. Тепӗр енче ӗҫ лашисем пурччӗ. Мана хама ӗҫ лашисем ытларах кӑмӑллакатчӗ. Ҫавсене уйрӑмах тивӗҫсӗр кӳрентернӗ чухне эп хама питӗ туяттӑм ҫавӑн пек чунра питӗ йывӑр туяттӑм. Мӗнле те пулсассӑн калӑпӑр, ну, Юрий Скворцов, сӑмахран, Уяр, Хветӗр Уяр, ҫавӑн Александр Артемьев, ну тата ытти темиҫе ят ҫавӑн пеккисем пурччӗ. Вӗсене ҫине-ҫинех ҫавӑн пек тӳнккетчӗҫ, тиркесе ытларах ҫыратчӗҫ, темле кампанисем ирттеретчӗҫ вӑхӑтран вӑхӑта. Ҫӳлтен хушса вара унта. Парти пухӑвӗсенче сӳтсе яватчӗҫ, унтан решенисем йышӑнса унта обкома ярса паратчӗҫ хучӗсене, унтан вара хаҫатра пичетлетчӗҫ ҫавсене, унтан тата каҫару ыйтма хистетчӗҫ ҫавсене. Уяр пеккисем каҫару ыйтасшӑн марччӗ. Вот вӗҫӗмсӗр вӗсен йывӑрлӑхӗсем ҫавӑнтан пынӑ. Вӑл питӗ вӑл сӗтӗрекен вӑкӑр пек пӗр енчен. Вӑл хӑй талантне туять вӑл, хӑй калас тенине калама тӑрӑшать. Ҫӳлтен каланӑ пек мар, итлемест вӗсене вӑл. А вӑл ялан хӑйне валли ҫын пек тупать инкек, уяр сӑмахран. Уйрӑмах Уяр, Хветӗр Уяр калама ҫук пысӑк талантлӑ писатель. Эпир ӑна тӗрӗссипе хакласа та ҫитермен унӑн масштабӗсене. Уҫӑлса ҫеҫ пырать халь вӑл. А вот калӑр-ха ҫав социализмла реализм, ҫав илемлӗх меслечӗ, ирӗксӗрлесе кӗртсе янӑскер пропагандӑпа агитаци ӗнтӗ вӑл меслечӗ хӑйне евӗрлӗ вот литературӑра, искусствӑра хуҫаланнӑскер хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл хуҫса хӑварчӗ ҫав хамӑрӑн тӑван литературӑна халь эсир ӑнлантарнӑ пек малалла аталанма ирӗк панине эпӗ асӑрхамастӑп чӑнах та. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек ҫырмалла, ҫавӑн пек тумалла тесе ҫеҫ ларни вӑл вӗт пулӑшса пымасть ҫынна. Тӗрӗсех. Вот шутлӑр-ха. Петӗр Хусанкай та, Митта Ваҫлей те, Виктор Рзай та, Уяр та, Хветӗр Уяр. Кунта тата темиҫе ят асӑнма пулӗччӗ. Вӗсем вӗт-ха пурте социализмла реализм меслечӗпе ҫыратпӑр тесе ӗҫленӗ. Ҫырнӑ вӗсем. Шутлӑр-ха, вӗсем, вӗсем ҫырнисенче пахи юлнӑ вӗт. Паллах. Меслетне хӑйне тен тӳррӗн ҫавӑн пек тӳртеннӗн хурласа пӑрахма та юрамасть пуль. Вот тепӗр чухне сулнӑка кайнӑ. Вот ҫав хӑрушӑрах пулнӑ. Ытлашши ҫавӑн пек установка панӑ чухне ҫавӑнпа ҫавӑн ҫине таянса ҫыратпӑр текен писательсем ытлашши сулнӑка кайнӑ пулнӑ. Крайность теҫҫӗ вырӑссем. Вӑл вара вӑл сразу курнать вӑл. Унта спекуляци, унта пурнӑҫа хитрелетни тата ытти те, унта конфликтсӑрлӑх, хирӗҫӳлӗхсӗр. Унта питӗ илемлипе илемли хушшинче пӗртен-пӗр хирӗҫӳ. Юрӑхсӑрри, унта начарри, унта, калӑпӑр, пурнӑҫ ҫитменлӗхӗсем сисӗнмеҫҫӗ. Вӗсене юраман кӑтартма та тӗрӗссипе. Вот. Ытларах вот социализм ҫитӗнӗвӗсене кӑтартмалла пулнӑ. Ҫав ҫулпа пынӑ ытларахӑшӗ. Ҫавӑнпа спекуляци тунӑ, ҫавӑнпа чыс-хисеп илнӗ, званисем илнӗ. Ялан хисеп хӑми ҫинче ларнӑ вӑл ҫынсем. Ҫавсен пултарулӑхӗ пӑхан та халь тепӗр хут тиркевлӗ куҫпа вуласа пӑхсассӑн юрӑхсӑра тухса пырать пӗчиккӗн-пӗчиккӗн. Нимӗн те ҫук иккен пушӑлӑх. А вӗсем кӗрленӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ялан хисеп хӑми ҫинче ларнӑ. А вот шутлӑр чӑнах та, конфликтсӑрлӑх. Конфликтсӑрлӑх вӑй-ха сюжета аталанма паман япала. Унта ведь хӑйӗн тӗрлӗ компоненчӗ пулмалла. Ҫапла ведь аталанӑвӗ, кульминаци, ытти-хытти, а вӑл ҫынсем хушшинчи хутшӑнуран кусса пыракан япала. Ҫавӑнпа та компонентсем ҫитмен произведени вӑл апла пулсассӑн пулса ҫитмен произведени пулать хӑйне май. Паллах ӗнтӗ, пурнӑҫа хитрелетни те унта. Ҫав пӗтӗм тарӑнӑшне кӗрсе чавма хӑранӑ пӗр енчен, тепӗр енчен хушман, пӑрса янӑ вӗсене. Вот кӗтӳ пуҫӗнче яланах вӗт-ха пӗр лаша калӑпӑр, вӑл ҫул ертсе пырать. Ҫав пек ҫынсене уйӑрса илетчӗҫ те вӗсем вара хӑйсем хыҫҫӑн илсе каҫ, пӗтӗм йыша илсе каҫ. Вӗсем яланах чысра, хисепре. Вот, вара ҫавна пула ӑнланаканнисемех тепӗр чухне ҫителӗксӗр ӗҫлеҫ, хӑйсенчен сахалтарах ыйтаҫҫӗ. Вот ҫав халь питӗ сисӗнет. Хальхи вӑхӑтра вара литература тӑрӑмӗ вот ҫакӑн пек силленӗ хыҫҫӑн тейӗпӗр литература йывӑҫҫине мӗн тӑрса юлчӗ? Халь пӗтӗм ҫав тутӑх тивми ӑс-пурлӑх ҫӳпҫи те пӗр халӑхӑн. Ҫавна ҫӗнӗрен пирӗн халь вот уҫса пӑхса тухмалла. Кӗве ларнӑ мӗнсене вӗҫтерес тусан тусанӗсене силлес пать, юрӑхсӑррине кӑларса пӑрахас пать, тутӑх тивменнисене ҫанта ҫӗнӗрен никӗсре юлмалла вӗсем. Вӗсем пур пирӗн. Вот эп асӑннӑ ятсенчен нумай пулмасть тин каларӑм. Вӗсем хушшинче, паллах, вӗсем юлаҫҫӗ, эп асӑннисем калӑпӑр. Вӗсем юлаҫҫех. Пӗтӗмпех вӗсем те чылай чухне ҫав заказ, социаллӑ, социаллӑ заказ тенӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ӑна ним те тӑваймастӑн ӗнтӗ. Пурӑнакан ҫын ун, ун ӗҫлесе те илмелле, кӗнекисене кӑлармалла ун. Пач хӑй шухӑшланӑ пек ҫырайман нумай писатель. Темле талантлисем те ҫапах та ҫав пушӑпа шартлаттарса вӗсене премӗкпе кӑштах мӗн туса, вот ҫав премӗкпе пушӑ теҫҫӗ ҫав тактики вӑл питӗ хытӑ ӗҫленӗ. Пушӑ ӗҫлемен чухне премӗкпе уйрӑмах премӗке хирӗҫ тума йывӑр пурнӑҫра. Вот пушша тӳсме ҫӑмӑлрах, нумайӑшӗ премӗк ҫиме тытӑнсассӑн пач улшӑнса каяҫҫӗ. Вара вӗсем пылак уже питӗ вӑл илӗртӳллӗ япала. Йӳҫӗ вӑл мӗнтерех ун пек мар. Йӳҫҫе ӑна и то тӳсме пулать. А пылак вӑл питӗ астаракан япала. Пурнӑҫ лайӑхланса кайсан вара ҫавӑнпа тӗрӗсленӗ вӑхӑт нумайӑшне. Ҫавна тӳсеймен нумайӑшӗ. Ҫав пылака тӳсеймен. Ҫав халь питӗ сисӗннӗ. Ҫавна пула халь вӗсен вот инкек курать. Пӗтӗм еткерӗ вӗсен хыҫҫӑн юлнӑ ӑспурлӑх ҫав ну, литература хайлавӗсем вӗсем кивелни сисӗнет халь. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесене пурин те вулас килет. Совет самани хыҫҫӑнхи тапхӑрта чӑваш кӗнекисем кӗнеке магазинӗсемпе библиотекӑсенчен тарнӑччӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫыравҫӑсем курӑнкала пуҫларӗҫ-ха. Пӗрисене каҫса кайсах вулаҫҫӗ, теприсен хитре хуплашкаллӑ кӗнекисем ҫӳлӗксем ҫинче ҫаплипех тӑраҫҫӗ. Паянхи чӑваш литературине мӗнлерех хакламалла-ши? Эп халь мӑн чуна ыраттараканни тепӗр япала, ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ вӑл. Паллах ӗнтӗ, ҫыраканнисем халь вӗсем чылайӑн-ха вӗсем. Писательсен союзӗн йышӗнче пирӗн темиҫе союз та пур пӗр енчен. Ман шутпа ун чухлӗ писатель кирлӗ мар вӑл. Чӑваша ҫеҫ мар, вӑл вӑл темиҫе ҫӗр ытла писатель калӑпӑр. Йышӗпе пӑхсассӑн чӑнах та питӗ пысӑк пирӗн писательсен ҫарӗ. Анчах та литература мӗн панине вулакана пӑхсассӑн, тишкерӳллӗ куҫпа пӑхсассӑн ҫырлахтараймасть вӑл. Ҫав тӗрлӗ ҫырлахтараймасть. Ытларах ыйтас килет литераторсенчен, ҫыравҫӑсенчен, поэтсенчен, писательсенчен, драматургсенчен тата ыттисенчен те. Паллах ӗнтӗ, ку питӗ кӑткӑс ыйту вӑл, кӑткӑс ыйту. Чӑнах та паян хӑйсен укҫипе кӑлараҫҫӗ нумайӑшӗ. Кӑларма майсем пур. Кирлӗ вӑл, кирлӗ мар-и вӑл, никама та кирлӗ мар. Никама та вӑл кӑсӑклантармасть. Кӑлараканни кӑсӑклантарать-ха мӗншӗн тесен кашнин хӑй хыҫҫӑн тейӗпӗр кӗнеке кӑларас хӑларас. Хӑй ҫапла, а вулакансене кирлӗ, кирлӗ мар-и вӑл, вӑл кӑларни калӑпӑр. Ман шутпа ҫак пӗр тапхӑр тӑсӑлсан, тӑсӑлсан ҫав алланса вӑл хӑй ҫав пӑтранчӑк шыв юхан шывӑн юхӑмӗ ҫырана кӗмелле пек туйӑнать. Вӑл вӑхӑтлӑх пек ҫав пӑтравлӑ вӑхӑт ман шутпа халь. Ҫырана кӗрсе ҫитет пуль теп. Мӗншӗн тесессӗн ҫапах та ҫырсан-ҫырсан ӑнсӑртран литература ӗҫне кӗрсе кайнӑ ҫын та вӑл ӑнланса илме пултарать. Е вӑл, ну, ун уже вӑй-хал ҫын пӗтет уже, унта чарӑнать вӑл ҫырма. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем ман шутпа ҫитес вӑхӑтра пулмалла. Ун чухлӗ пулмасть пирӗн литература йышпа илсессӗн. Ну, ку пӗрре. Тепӗр енчен илсессӗн, Турра шӗкӗр, шутлатпӑр, вӗсем пур, а мӗн пулать мана тата тепӗр япала питӗ шиклентерет. Камсем килеҫҫӗ? Халь шутласа тухсассӑн, халь ҫамрӑксем калӑпӑр, камсем пур халь пирӗн? Нумаях мар ведь. Вот 50 ҫул таврашӗнчисем кӑшт иртнӗ калӑпӑр унта, утмӑла ҫитейменнисем. Вӗсем халь вӑй питтисем, ун пеккисем те халь йышлах мар. Ытларах пирӗн литературсен, литераторсен союзӗ ватӑлса карӗ. Вӑл халь тахҫанах вӑл тарӑн, мӗнле каламалла, пенсионер вӑл. Питӗ нумай пурӑнакан пенсионер, пирӗн писательсен союз тӗпрен илсессӗн. Паллах, ун вӑй-халӗ ӗнтӗ паян тивӗҫтереймест. Унӑн шайӗ паянхи вулакана, паянхи вулакан ҫав тӗрлӗ тиркевлӗ вӑл. Вӑл тем те вулать, ун культура шайӗ ҫӳллӗ шайра. Эстетика туйӑмӗ ун пур. Вӑл источниксем нумай. Телевидени унта, интернет, темӗскер, радио, мӗн чухлӗ журналсем, Мускавра тухаканнисем, вырӑсла кӗнекесем. Нумайӑшӗ даже ют чӗлхепе те вулаҫҫӗ. Паянхи вулакана пӗр хакласа ҫитерейместпӗр. Пирӗн саманташ питӗ вӑл нумай вӗреннӗ ҫын вӑл. Тӳррипе илсессӗн эпир вӗсене хамӑртан ҫыраканӗсем тейӗпӗр, хӑйсенчен аяларах тесе шутлаҫҫӗ. Да, да, вот, вот ҫав инкек вӑл, ҫав инкек. Ҫапах та хам шухӑша каласа пӗтерем. Ҫав мана питӗ иккӗлентерет. Камсем килӗҫ, чӗлхе пӗтсе ан пытӑр. Вот ҫакӑнта эпир питӗ пысӑк ҫухату тӳссе пыратпӑр юлашки вӑхӑтра. Вот ҫав юлашки ҫырав вӑхӑтӗнче, тапхӑрӗнче пирӗн вӑл виҫӗм ҫул пулчӗ-ха. Юлашки ҫырав? Пӗлтӗр. Пӗлтӗр, пӗлтӗр пулчӗ. Унта пирӗн 200 000 чӑваш Чакнӑ. ку тӗнчерен ҫухалнӑ. 200 000. Вӑл тӗрлӗ сӑлтава пула ӗнтӗ пула. Хӑшӗсем ӗнтӗ вырӑсла ачисене ҫыртараҫҫӗ вырӑс тесе, ашшӗ-амӑш чӑваш ачисене ҫыртараҫҫӗ вырӑс тесе ҫыртараҫҫӗ. Ну, унтан вара леш унтан вилеҫҫӗ нумайӑшӗ ӗнтӗ. Чӑвашсем ватӑлса вилни унта темиҫе процент пулӗ. Ҫавна пула питӗ шухӑшлӑ тӑракан япала ҫак вӑл, питӗ шухӑшлӑ тӑрать. Камсем килеҫҫӗ, ял пурнӑҫӗ мӗнле пулса иртет. Пире ӗмӗрех ял литература тӗлӗшпе вӑл хӑйне майлӑ ҫӑлкуҫ пулнӑ. Пирӗн вӗренмелли питӗ нумай. Пирӗн вӗренмелли питӗ нумай. Халь каларӑмӑр, уйрӑмах хальхи вулакан шайне Вӑл ыйтнине тивӗҫтерес тесессӗн пирӗн вӗренмелле те вӗренмелле. Уйрӑмах французсем стильпе илеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем те ҫунакан фосфор пек стилӗ. Йӑлтӑртатса тӑрать вулан чухне. Сӑмахпа сӑмах перӗнет те хӗлхем тухать. А пирӗн ҫав япала ҫук вӗт. А тепӗр енчен, Юрий Михайлович, ҫакӑн пек хӑрушлӑх та пур тейӗпӗр. Каллех вырӑсла ытларах янраҫҫӗ вӑл пӗлтерӗшсем. На потребу публики тесе калаҫҫӗ. У нас ҫав чтиво текен литература, хӑй ҫӑмӑл литература. Вӗсем те шӑпах ҫав вулакана, куракана, итлекене хӑйӗнчен япӑхрах аталаннӑ айванрах тенӗ пек ӗнтӗ тесе шутланӑ пек пулать. Ҫавӑ пур ҫапла вӗт, вӑл хӑрушӑ япала каллех. А тепӗр тесессӗн, тепӗр тесессӗн тата пур эп пӗлместӗп тӗрӗсех-ши вӑл, эсир мӗнле шутлатӑр критик пек. Паянхи литературӑра ят илнӗ писательсем те тейӗпӗр ӗнтӗ. Литература мар, журнализм теҫҫӗ. Ҫав япала пырать пулмалла. Ӗмӗрӗпе журналист пулса ӗҫленӗ ҫынсем тема пухӑнса пынипе, тен, сюжетсем пухӑнса пынипе, те хӑйсене ҫырас вӑйӗ вӑй туйса хӑйсенче пуҫлаҫҫӗ романсем шӑрҫалама. Халӑхӗ чӑвашла вулама ытти ҫӗнӗ япала ҫуккипе тытса вулать ӑна. Лайӑх саланать кӗнеке тесе шутлаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа малалла хӑйсене кӑкӑр ҫапсах писатель тесе ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур. Вӑл ырӑ пулӑм-и? Кирлех-и вӑл? Кунта мӗн каласшӑн эп? Эсир тӗрӗсех калатӑр. Ку тӗрӗс сӑнани сирӗн. Кунта ҫав япала пур. Писательсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Вот чи талантлисем вӗсем яланах вӗсем штукпа. Чи талантлисем, чи пултаруллисем тейӗпӗр. Чӑн-чӑн Турӑ панипе ҫыракансем. Унтан вара аяларах пӑртак шая анса пынӑ май, эсир калашле, унта вӑтаммисем каяҫҫӗ, чухраххисем каяҫҫӗ и пач пултаруллисем, пултарусӑррисем те ҫыраҫҫӗ калӑпӑр вӗсем тоже эсир калашле. Ну, ыттисем ҫыраҫ, ма ман ҫырас мар тенӗ пек тытать те ҫын ҫырма тытӑнать. Анчах та кашни писателӗн, кашни ҫыравҫӑн хӑйӗн вулаканӗсем пур. Пултаруллӑ чӑн-чӑн талант хӑйӗн вулаканӗсене туять вӑл. Ун хӑйӗн аудитори пур. Вӑл ҫавсен шайне пӑртак темиҫе шит те пулин ҫӗклес тесе ӗҫлет. Ҫавсене ҫырлахтарса вӗсен илем туйӑмне ҫивӗчлетсе, вӗсене ҫав сӗткенлӗ, илемлӗ, шалтан ҫуталса тӑракан хайлавсемпе вот ҫырлахтарса вӗсен шайне ҫӗклесшӗн вӑл пӑртак. А Пултарусӑррисем пач ӑнсӑртран ҫырулӑх ӗҫне килсе ҫакланнисем вӗсем, вӗсем тоже вулакансемсӗр мар. Вӗсен тоже вулакансем пур, анчах та вӗсен примитивлӑ ҫав чун курӑмӗ тейӗпӗр унта. Вӗсем ытлашши тиркевсӗр вӗсем, тиркевлӗ мар вӗсем, сахалпа ҫырлахаҫҫӗ вӗсем ҫавӑн пек. Вӗсен йышӗ питӗ пысӑк вӗсем. Ҫавӑнпа та кашни писателӗн хӑйӗн вулаканӗсем пур. Кашни хӑйӗн валли, хӑйӗн ҫыра, вулаканӗсем валли ҫырать. Ку вӑл, мӗнле каламалла, кунта ҫак ӗнтӗ. Май пур таран ҫак аялти ушкӑнри ҫынсенчен вӗсене ҫуталтарса, вӗсемпе вӗсене тивӗҫлӗ ӑс-хакӑл апачӗпе тӑрантарса пӑртак ҫӗклесси, ҫӳллӗрех аталаннисен йышне кӗртесси. Ҫавӑн пек ҫеҫ пулма пултарать аталану. Е вӑл яланах ҫавӑн пек тӑрса юлсассӑн пирӗн вара нимӗн те пулмасть. Ҫав, ҫавсем вӗсем нихҫан та, ну, ремесленниксем теҫ литература ӗҫӗнче. Вӗсем яланах пулнӑ вӗсем, вӗсем пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ним те тӑваймастӑн. И вулакансем, тиркевсӗр вулакансем те пур. Ҫав тери сахалпа ҫырлакансем. Ҫавӑнпа та ман шутпа критика ӗҫӗ вӑл, критика ӗҫӗ, вӑл сӑваплӑ ӗҫ паллах. Критикӑн нимле те талантлӑ писатель шайӗнчен айларах пулмалла мар. Ун даже ҫӳллӗрех пулмалла пӗр енчен. Ун чухне вӑл ӑс-хакӑл хуҫи пек пулма пултарать. Хусанкай каланӑччӗ, ӑс-хакӑл хуҫисем кирлӗ пире тет. Власть мар пире кирлӗ, властители дум тет вӑл калать. Ӑс-хакӑл хуҫисем, вот камсем вӗсем. Вӗсем ӑспа, чиновник ӗҫӗпе мар калӑпӑр, власть йышӑнса калӑпӑр унта. А вот пултарулӑхӗпе хӑйсен ҫав ӑс-хакӑлӗпе хӑйсеннипе вӗсем вӗсем питӗ кирлӗ ун пек писательсем. Вӗсем ҫав тери сывлӑш пек кирлӗ пире халь. Камшӑн мӗнле те, мана хама чӑвашра хальлӗхе халӑхӑн кун-ҫулӗ, пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшлакан, чунне ыраттаракан ҫынсем пурри темле тӗрев кӳрет пек. Вӗсем пур чухне темле хӳтлӗхре туятӑн-ши хӑвна? Ҫавӑнпа Юрий Артемьев каланисене ӑша хывас килет те ыттисем патне ҫитерес килет. Идеологи те кирлех тейӗпӗр. Тен, каллех патшалӑх тӳри-шари те кӑтартсах пымалла, тен, ӑслӑрах пулсассӑн ҫав ҫул-йӗре. Патшалӑх ӑҫталла аталану мӗнле аталану ҫулӗпе пырать, ҫавӑнталла ертсе кайма вӗсем литературӑна та явӑҫтармалла. Литература вӗсен пулӑшуҫи пулма пултарать вӗт вӑл ҫав ҫул ҫинче. Халь шутлӑр-ха акӑ пире юлашки 20 ҫулта калаҫҫӗ ҫав Америка хӑй вӑхӑтӗнче планласа хуни пурнӑҫланчӗ тесе. Пире шӑпах ҫавӑн пек шӗвӗ литературӑпа, шӗвӗ илемлӗ фильмсем кӑтартса тейӗпӗр ӗнтӗ. Унта идеологи пур каллех вӑл япаласенче, хӑйсен идеологийӗ. Вӑл аркатакан идеологи, чунсене аркатаканни ҫапла ведь. Вӑл хӑйӗн ӗҫне турӗ. Тӳрепелсен халь ҫӗкленнӗ, халь ӳссе ҫитӗннӗ ӑру вӑл шӑпах ҫав япалапа ҫитӗнчӗ. Шалта унта ҫавсен ҫимӗҫӗ ара. Халь вӗсене урӑх ӑс пама май ҫук та пулӗ. Вӗсен хӑйсен йӗрки-курки халь пурнӑҫӗн. Вӗсем шутлаҫҫӗ, ҫут тӗнчере чи пысӑк патша вӑл укҫа-тенкӗ кӑна, мул. Халех ҫавӑн патнех ҫитсе тухрӑмӑр. А хамӑрӑн идеологи пулманнипе ҫак литература анинче вӑл аркату ҫынсен чунне те пырса тиврӗ каллех. Кун пек кӑткӑс проблема тӑрать вӑл. Вӑл питӗ пирӗн пурнӑҫра вӑл чӑлханчӑк япала халь. Халь ҫак ҫан уҫӑлса кайӗ, пӗлместӗп. Кунта ӗнтӗ ҫав культура политикине ӑнланса наци халӑх мӗн ыйтнине, наци идейи те пӗр, пуласлӑх пирӗн. Вот ҫавна тивӗҫтерес тесе наци политикине йӗркелекен ҫӳлти шайра питӗ ӑслӑ ҫынсем кирлӗ. Ушкӑн калӑпӑр. Вот министрсем калӑпӑр, вот правительствӑри ҫынсем калӑпӑр, депутатсем пирӗн госсоветра калӑпӑр, камсем вӗсем? Культурӑна мӗн чухлӗ Ҫавсенчен кашни мӗнле ӑнланать, мӗнле курать вӗсен, культура пуласлӑхне мӗнле кураҫҫӗ вӗсем. Ку вӑл калама ҫук пысӑк ыйту, конечно, питӗ кӑткӑс ыйту. Мӗншӗн тесессӗн эп сӑнаса пынӑ тӑрӑх, эп каларӑм ӗнтӗ, 40 ҫул ытла ӗҫлеп литература анинче. Но пирӗн шел пулин те, ҫавӑнта ҫӳлте ман питӗ курас килет. Чӑнах та ҫавна хамӑр наци культурин. Ыйтӑвӗсене ӑнланакан ҫынсене ытларах курас килет ман чиновниксем хушшинче. Шел пулин те, вӗсем вот чылай чухне ҫав ҫавна ҫырлахтараймаҫҫӗ. Ҫырлахтараймаҫҫӗ. Эп питӗ кӗтеп, кӗтетӗп. Пирӗн чаплӑ пухусем пулаҫҫӗ. Писательсен пухӑвӗсем пулаҫҫӗ, конференцисем, ҫулталӑк итогӗсене пӗтӗмлететпӗр. Калӑпӑр, вернисажсем пулаҫҫӗ. Эп литература тулашне тухсассӑн, вот живопиҫпе илес пулсассӑн, художество искусствине. Пӑхап та, пирӗн ҫав пек йӑла пур, министрсем хӑйсен ҫумӗсене яраҫҫӗ ялан. Хӑйсен нихҫан та вӗсен вӑхӑт ҫук. Ҫак, ҫакӑн инкекӗ мӗнре? Ҫавна пула вӗсем писательсем хушшинче кам талантлӑ, кам, калӑпӑр, чухрах, вӗсене нихҫан та вӗсем пӗлсе ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсемпе вӗсем хутшӑнасшӑн мар. Вӗсен сӑнран курмалла. Президиума пырса ларса вӗсем калаҫнине хӑйсен итлесе лармалла. Хӑйсен вуламалла вӗсен кам кам иккенне. Ҫавӑн чухне пӗлме тытӑнсассӑн вӗсем ҫырса паракан справкӑсем тӑрӑх мар, хӑйсен шухӑшӗпе хӑйсем анализ туса хак пама пултараҫҫӗ. Ун чухне вара вӗсем пултаруллисене чӑнах та наградӑсем панӑ чухне, тӗрлӗрен чыслӑ ятсем панӑ чухне тивӗҫлисене пама тытӑнӗҫ тесе шутлап эп. Такам ҫырса панипе мар, такам протекцийӗпе мар, а вот хӑйсем хакласа. Вот ҫав вӑхӑт ҫитсессӗн пирӗн литературӑри сывлӑш сывалмалла, тасалмалла чылай. Тепӗр тесен пурпӗрех юлать-и чӑн-чӑн хаклаканӗ пурпӗрех вулакан ҫапла вӗт. Ҫапла, ҫапла. Ну, ман ӳпке пур ҫав министрсене, тӗрӗссипе. Ӳпкевӗ тӗрӗсех. Хӑҫан эп вӗсене кӗтсе илейӗп-ши теп. Ялан хӑйсен ҫумӗсене яраҫ. Лешсем леш ӗҫ лашисем пек вара чупаҫ. Вӗсем пӗр сехет, ҫур сехет лараҫ те тепӗр мероприятине каймалла вӗсен каллех. А ҫавна вӗт хӑй вӑхӑтӗнче питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Мӗншӗн? Сталин та лайӑх ӑнланнӑ. Вӑл кинофильмсене те йӑлтах хӑй ӑнланса пӑхнӑ. Ҫапла вӗт артистсене хӑй пӗлнӗ те. Сталин ҫеҫ мар калӑпӑр, Анатолий Васильевич Луначарский. Ведь хӑй ведь Вӑл такам справкисемпе мар хак панӑ литературӑпа искусствӑна. Тӗлӗнсе каймалла, темиҫе чӗлхе пӗлнӗ. Вот шай пулнӑ министрсен. Вӑл ҫутӗҫ министрӗ пулнӑ вӑл пирӗн. Россия. Вӑл килет пуль мӗнрен, Юрий Михайлович, ман шутпа. Ҫав пӗр идеологи ҫуккинчен те килет вӑл. Пире пӗр халь те пулин наци идейине шыраса тупаймастпӑр та хамӑр ҫӗршывра. Ӑҫталла каятпӑр, камсем эпир? Мӗн ӑҫта ҫитсе тухасшӑн эпир? Ҫавна та халӑх пӗлмест пулсассӑн, пуҫлӑхсем те пӗлмеҫҫӗ пулсассӑн, ӑҫталла кайнине пӗлмесӗр вот ҫав лачакара ларатпӑр та тейӗпӗр ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл шурлӑх вӗт хальхи вӑхӑтра. Нумайӑшӗ ун пирки шухӑшламасть, наци идейи пирки. Унтан тата наци идейи кирлӗ мар текенсем те пур. Тӗрлӗрен ҫынсем пур. Анчах та ун пек мар вӗт-ха. Наци идейи пулмалла вӑл. Ӑна тупас пать. Ӑна чи пултаруллисен вӑл тивӗҫӗ вӑл. Чи пултаруллисен, паллах, халӑх ӗмӗрсем тӑршшӗ пуҫтарӑннӑ ӑс-хакӑл ҫине таянса паянхи вӑхӑт хистенипе малалла пӑхса шырас пать пирӗн ҫула шырас пать. Ӑҫта вӑл пирӗн наци идейи? Пирӗн кӑҫталла каймалла? Мӗн тума ҫуралнӑ эпир чӑвашсем? Хамӑр саспа эпир параятпӑр тӗнче умне. Иванов Константин ведь гений пулнӑ пирӗн. Ҫавӑн пек ҫынсем паянхи саманара кирлӗ. Ҫеҫпӗл пеккисем кирлӗ пире халь. Хусанкайсем кирлӗ. Хальхи саманари хусанкайсем кирлӗ. Хусанкай тӗнче тӑрӑх ҫӳренӗ ведь чӑваш элчи пулса, чӑваш посолӗ, чӑваш ячӗпе нихӑҫан та вӑл чӑваш ятне яман. Чӑваш ятне ҫӗклес тесе тӗнче касса ҫӳренӗ. Ну, кавычкӑна лартӑпӑр, тӗнче касса тесе. Африка, ӗнтӗ Европа калӑпӑр, ӑнта ӑна пӗлнӗ пур ҫӗрте те. Мӗнле вӑл тӑрӑшнӑ. Чӑвашшӗн тӑрӑшнӑ. Вот ҫавӑн пек ҫынсем ытларах кирлӗ. Чӑваш идейи, халь эсӗр каларӑр, вӑл пулмалла. Вӑл пулмалла. Вӑл пӗччен шырамалла япала мар, ӑна ушкӑнпа чи пултаруллисен тивӗҫӗ ҫавна шырасси, ҫав идея юр чӑмӑркки пек вӑл. Кусса анакан сӑртран чӑмӑртанса пымалла, ӳссе пымалла вӑл. Вӑл ҫула кӑтартса ҫутатса пымалла чӑваша. Пӗтмелле мар чӑвашӑн, калӑпӑр. Пирӗн ҫавӑн пек хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Вот паянхи яла тухса пӑхсассӑн, ҫаврӑнса килсессӗн, илемсӗр картинӑсем питӗ нумай, ӳкерчӗксем куҫ умне тухаҫҫӗ. Чуна ыраттаракан япаласем. Чӑн та ӗнтӗ, ҫав колхозсем арканнӑ хыҫҫӑн ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлчӗҫ. Мӗн тумалла ялта? Ял, ял культури паян мӗнле шайра вӑл? Камсем юлчӗҫ ялта? Ҫамрӑксем юлнӑ пеккисем вӗсем мӑшӑрланаймаҫҫӗ те унта. Вӗсен культура, социаллӑ учрежденисем вӗсене тивӗҫтереймеҫҫӗ, вӗсене тимлемеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ялсенче магазинсем те ҫук пулмалла халь уже. Шкулсене вон кирлӗ-кирлӗ мар хупса пӗтерчӗҫ. Анӑҫра ун пек мар вӗт. Темиҫе ача пулсассӑн та шкул пурӑнать. А эпир ансатлататпӑр. 20 ҫухрӑма илсе каҫҫӗ ачасене автобуспа лартса. Лайӑх тесе шутлатпӑр. Мӗн лайӑххи ӗнтӗ? Вӗсем мӑнтарӑнсем тӑраҫҫӗ те автобус ҫинче пӑртак ҫывӑрса тӑранаҫҫӗ пуль. Унта ҫитсессӗн вӗсен халь тимлес пать учитель каланине. Калла каяс пать. Вот ҫапла ҫӳретпӗр. Ун пек пулмалла мар вӑл тӗрӗссипе. Ҫынсен приоритет пулмалла чӑн малтан. Ҫынсене хакламалла, ҫынсене курмалла влаҫрисен чӑн малтан. Ҫавсен нуштине ӑнланса ӗҫлемелле.